Hi guys, this is the goat. Ayan, ayun yung isa oh. Yung baby goat. Tapos ito. Yung isang nanay andun, naggagala na at kasama yung anak niya. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kasama sa dalawang baby. Ayan, lalabas na kayo. Okay. Alis, alis. Labas. Alis nga. Oh, sige oh. Labas. Apura. Go down. Okay. Okay, pasaway ka. You pee. Ang laki-laki niyan. Sunod-sunod na yan sila. Labas ka na, huwag ka na mahiya. Ayan, tapos ito. Hi! Ito yung maldita eh. Laki niya na no. Hi maldita. Oh, laki na niya oh. Ito yung dalawa. Si Polo. Tapos yung isa. Ayan, yung isang anay. Hi, love. Laki mo na, love. Ayan, the cow. Si Snow. Snow? Si Snow. Okay. Ayan, yung isang baboy, oh. Ayun. Ayun. Baboy ni Garibay. Ayun. Ayun si Emily. Hi Emily. Yan si Emily. Tapos si Snow. Si Emily, si Snow. Yan.